Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Eskuadra Cristo Rei realiza mini diálogu ho komunidade suku Balibar relasiona ho problema sira ne'ebé akontese iha Dare foin daudaun. Mini diálogu entre Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Eskuadra Cristo Rei no komunidade suku Balibar ne'ebé hala'o iha sede suku Balibar, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili, loron 10 fulan Novembru tinan 2022, atu prevene konflitu sira relasiona ho problema ne'ebé akontese iha suku Dare, labele da'et ba suku Balibar. Komandante Polísia Eskuadra Cristo Rei, Inspetór Duarte Abílio hateten, diálogu ne'e atu fó hanoin de'it ba komunidade sira hakmatek hodi hala'o atividade sira ho normál. I konvoka duni enkontru iha suku Balibar. I maioria ita-nia komunidade tomak iha ne'e partisipa ho di'ak tebetebes. Hahú husi 9 horas to'o agora daudaun remata ho ida-ne'e. I iha pergunta no mós husu ba hatán, oradór na'in hira ne'ebé maka ami responde tuir buat ne'ebé maka ami hatene, para atu bele minimiza, redús karik iha problema ne'ebé maka akontese iha suku Balibar labele da'et mai to'o suku Dare, labele da'et to'o mai iha suku Balibar, liuliu ba iha área Cristo Rei, Postu Administrativu Cristo Rei tomak. Iha fatin hanesan, Administradór Postu Administrativu Cristo Rei, Venâncio Tavares, husu komunidade suku Balibar atu labele mete ema seluk nia problema. Bem, la'ós dehan katak ami suku Balibar ne'e ne'e iha problema, lae. Problema ne'e akontese iha kraik ne'ebá. I hanesan autoridade lokál, ami tenke halo enkontru ida hanesan ne'e para ami atu mai duni iha baze, para ami atu hatene katak be, ami-nia suku Balibar ne'e, ami-nia komunidade ne'e la'o livre ka lae. Sementara nia sira keta trama. Ita tuur de'it iha ne'ebá, ita la hatene. Entaun ami hanoin ida-ne'e ho komandante eskuadra. Ami hanoin mai tuur mai hakbesik an ba sira, para atu fó hanoin netik, atu halo prevensaun ba sira, labele mete problema ne'ebé ema seluk halo. Ema seluk halo sala, ita labele halo sala. Entaun ami hanesan autoridade lokál, hamutuk ho ami-nia seguransa, ami mai fó hanoin ba ita-nia komunidade, oinsá prevene labele halo problema. Mini diálogu ne'e la'o ho susesu, tanba inklui mós husi ONG belun, Administradór Cristo Rei no xefe suku Balibar. Atividade diálogu ne'e sei kontinua ba suku sira seluk iha Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Partisipa iha diálogu ne'e reprezentante arte rituál Sete-Sete, koordenadór arte marsiais, PNTL, komunidade aldeia Fatuloda, Lakoto, Loriku no Laulara iha suku Balibar. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.